Күһүҥҥү хаайтарыы да кэмигэр улахан ыксаллаах айанньыкка мэһэй суох. 202 оройуонтан Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханнан аны норуокка биллэр воздушнай подушкалар таҕыстылар. Судноларга бириэмэ хааччаҕа суох уу аала төһө туолуутунан көрөн айаҥҥа турунуоҕа. Бу күннэргэ өрүскэ кыдьымах үөскээн бүгүҥҥэттэн сыана балтараа тыһыынчаҕа тэҥнэспит. Бүгүн төһө да понедельник буоллар, айанньыт, кэлээччи-барааччы ахсаана биллибэт. Онуоха икки биэрэги ситимниир үлэҕэ Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханнан 18 судно үлэлиир. Онон оттон көстөрүн да курдук манна хаайтарыы суох. Дьону таһынан дьарыктанар тэрилтэ сыананы уруккунан хаалларда. Ол эбэтэр саамай үрдээбит сыана 2 тыһыынчаҕа тэҥнэһиэҕэ. Даҕатан эттэххэ, бу сыана хаһыс да сылын уларыйбакка турар. 1,5 тыһыынча пока сыанабыт. Она хайдах бу күннэргэ буоларын олох билбэтим. Может, даже 200 хонугунан аэроботтары ытыахпыт, чтобы беспрерывно иһиллэр гына. Онно цената опять үрдүөҕэ, максимум 2 тыһыынча буолуоҕа. Онтон үрдээбэт. Быйыл дьыл хойутаата. Урукку сылларга бу кэмнэртэн саҕалаан балыктыы тахсааһын бэлиэтэнэрэ. Онтон күөллэргэ билигин муус халыҥа ортотунан 5 сантиметр. Дьыл уһаан тоҥоруу бытааннык барар. Күһүҥҥү муус киһи олоҕор улахан кутталлаах диэхпитин баҕарабыт. Холобурун бу, бу кэмҥэ ордук булчуттар, балыксыттар уонна оҕолор болҕомтолоох буолуохтарын наада. Балыксыттарга санатан этиэхпит этэ, биир киһини уйар муус халыҥа 10 сантиметртан аччык уохтаах. Оттон массовай хаҥкыннан хатааһылааһыннар 25 сантиметртан үөһэ. Күһүҥҥү тарыыптар паром сырыытыгар эмиэ олохтоннулар. Ол курдук сыана үрдээһинэ 8 сыала 4 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэн турар. Кангалаас Суотту хайысханнан айан сырыыта букатын тохтоото, онтон Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханнан сэттэ паром үлэлиир. Руслана Максимова, Денис Попов, Вести.